Kua tīmata te whakataetae tēnehi Māori o tēnei tau ki roto o Kirikiriroa. E toru rā te roa o te whakataetae nei, ā, kei reira ngā momo pakeketanga, whakatipuranga katoa, me te aha e whakatairanga ana rātou i te kōrerotia o te reo Māori. Kei a Pōtaka Maipi te pūrongo. Nā Kingi Tūheitia te reo whakahei ki ngā toa tēnehi Māori. Hoi ka puta te hiahia kia kaua e waiho te reo Māori hei reo mihi noa, engari kia kōrerohia te reo i ngā wā katoa o tēnei tōna mana, kua 86 tau e haere ana. Koinā, koinā tētahi o ngā mea, ko taku hoa kei te whakapāho i ngā kaitākaro, me, me te mea atu ki a rātou kia tākaro rātou ki whea, me tā māua whakahau i a māua anō kia, kia Māori mai tēnei whakataetae ā-tangata nei, engari kia rongo hoki i te reo e rere ana i ngā taringa o ngā iwi. A Ricky Horner and Justin Oosterveen. Haramai koutou ki Koroa ki runga. Nā whai anō te rere o te reo. Ko te tino hiahia kia rongo i te reo ki tēnei o ngā whakataetae, ā, ko tēnei te tau tuarua kua riro māku te whakapāoho i ngā ingoa. I mua rānō i, i raru au me te, te reo tapepe i te wā ka karangahia ngā ingoa o taku, o aku tamariki, nā reira koira tāku tino whakahau ana i ngā tangata kia tika mai te reo. Kua rūmene atu ēnei kaitākaro, ko te tēnehi te take. Ā, i riro i a te ringa rehe o Wimbledon, i a Ruia Morrison te pōro tuatahi hei patu. I'm absolutely over the moon with the with the progress that the young ones, even the boys, are making. Absolutely, they're just delight to watch. Really inspiring actually. Kua ara mai rā he tētēkura, ko Kataraina Hunia tētehi. Nōna i whakataetae tēnehi ā-motu inā noa nei, kua tuawhā ia. It's pretty good overall, I won a few tournaments over in Australia, I made main draw of WTA events, so um, it went pretty well, and then I came back home and uh, played Resi's or Nationals. Ka toru rā te whakataetae e rere ana, ā, ko te kakari matua pea o te whakataetae nei, ko te huarere, Pōtaka Maipi, Te Karere. Nā reira i haere a Ruia Morrison o Ngāti Whakaue ki Wimbledon, a Kelly Evenden o Ngāti Porou ki te Davis Cup. Ko rāua ngā uri Māori kua eke ki ngā taumata o te ao tēnehi. Engari hei āhea rawa tātou kite atu ai i te Māori e aruaru ana i ō rāua tapuwae? He pātai tēnei i pātaitia atu ai ki te kaumātua me te mema toitū o te Uepū Tēnehi Māori o Aotearoa, arā, ki a Tā Tāmati Reedy. Hei tuatahi, ko tā tātou ngā mōrehu pakeke he tautoko i ngā mokopuna nei. Tuarua, tuarua he āwhina i a rātou, kei te mōhio tātou i roto i tēnei tākaro, mā te huruhuru te manu ka rere. Ko te huruhuru e kōrerotia nei ko ngā Ko te tāra tēnei hei kawe i a rātou ki roto i ngā taumata whakahirahira o te ao whānui. Kawe i a rātou ki tāwāhi, kei reira kē hoki ngā toa hei tākarotanga mā rātou, hei tauwhāinga mā rātou. Nō reira, koinei te wāhi nui te kohi he pūtea hei kawe i a rātou ki tāwāhi. Te nuinga o ngā pūtea tautoko e haere ana ki ngā kapa tākaro, kāre i te haere ki ngā kaitākaro takitahi pēnei i ngā kaitākaro tēnehi nei. Nō reira, he aha te huarahi hei whai mā tātou e whiwhi pūtea ai ā tātou kaitākaro tēnehi Māori? Koirā rā te kōrero rānei ko ngā, ko ngā tino toa anake e whārikitia ana e he pūtea moni. Nō reira ko tā tātou, he kia kaha tātou ki te hiki ā tātou tamariki mokopuna kia eke ki runga i ngā taumata. Kai reira hoki ngā pūtea moni he kawe i a rātou ki tāwāhi, he kawe ki a rātou ki ngā taumata o tēnei tākaro, o te tēnei. Tokomaha ngā rangatahi e tākaro ana i te tākaro nei, pēhea ngā pakeke? Tokohia ō koutou? Kāre he mahi kōrero mō ngā pakeke. Kei konei a David Goldsmith te tērā i haere ki roto o Te Waipounamu i te tau 1954. Nō reira, koinā ngā momo kei konei tonu e tākaro ana i tēnei wā. Pātai whakamutunga Tāmati, ki ō whakaaro he aha te tino hua o te whakataetae tēnehi Māori? Ko tēnei whakataetae he he whakataetae whakaoreore te tinana katoa, te hinengaro, te tinana, ngā waewae, ngā ringaringa, nō reira he tino tākaro tēnei. mō te whakaoreore i a tāua te tangata, mō te whakapatupatu i te manawa, kia ngāngā kaha te tangata, te puhipuhi i te hau. Nō reira, he tino tākaro tēnei e ai ki hopukia e tāua te ao Māori i te taunga mai o tēnei tākaro ki roto o Aotearoa. Tā Tāmati Reedy tērā e te iwi e korero ana mō te whakataetae tēnehi Māori o te motu.